Ih hnoi zorqv yie tov buangh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Aengx taux ndau Sapa Hei oc. Naaiv dorc baengh naaiv nziaauc, bangc daaih camv mienh muoz bieqc Baav Lienh Buli. Ninh fu'jueiv douc sou la'haaix deix oc. Baav Lienh daaih naaiv nziaauc la'haaix deix nor. Baeng ndaang, baeng hlaang oc, ndiev mbaangc la'haaix deix nziaauc, ziouc deix dieh bun mienh muoz camv mangc oc. Dangh deix yaac mbuo jouh la'haaix deix. Naaiv Baav Lienh fu'jueiv ninh douc sou ndau hei, Sapa Hei nyei fu'jueiv daaih naaiv. Ih hnoi mbuo ndiev mbuo zoux norm naaiv hnoi ndiev ndiev go go naaic, mangc norm buatc nor. Baac Sapa Hei naaiv deix cangx naaiv se juangv nyei, deix i jiex hnoi naaiv mouc juangv nyei. Naaiv deix ndau naaiv mbuo lorh horngc nyei se zuqc nzueic gorx aqv, huaav huaav norm naaic, huaav norm naaic, ih zanc mangc zunv naaiv buatc naaic se yietc norm nyei ninh mbuo nyei ndau sienx Ziouv nyei biauv nyei naaic. Huaav naaic daaih yie dorh mienh muoz taux naaiv huaav mangc oc. Taux naaiv huaav naaic mbuo sienx Ziouv nyei biauv naaic. Huaav Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo zungv maaih taux camv mienh mbuo sienx Ziouv, mbuo zungv yiem huaav. Caux mbuo ziouc huaav mangc gaax. Mv baac Sapa Hei naaiv se lungh horngc nyei se zuqc nzueic. Naaiv mouc mbuo mangc mv buatc haaix ndau, mangc mv tong ni. Za'gengh yie gorngv naaiv norm biauv naaiv se dongh naaiv maengc naaiv. Daaih mbuo bieqc naaiv norm biauv naaiv, ninh mbuo sienx Ziouv nyei biauv oc, ninh mbuo Yesu biauv nor. Bieqc norm biauv naaiv ih hnoi naaiv ninh mbuo zungv koi gaengh. Bieqc naaiv mangc gaax maaih haaix nyungc nzueic fai. Biauv se zungv zoux daaih lauh gorx loh. Caux mbuo bieqc naaiv. Norm biauv naaiv ih hnoi mv zeiz thứ bảy chủ nhật zungv koi gaengh. Naaiv ziouc daaih bun mienh muoz camv maah oc, se zungv maaih jienv nzangc hnangv nor. Naaiv norm biauv naaiv se oc, ninh mbuo naeqc wuov hnyangx wuov naaiv se 1926 hnyangx. Zoux ziangx wuov norm hnyangx daaih 1935 wuov norm hnyangx. Duqv lauh gorx oc, ih zanc naaiv 2019 hnyangx, duqv ziex zong hnyangx loh. Trung thu lần thứ nhất oc, 1995 wuov hnyangx. Naaiv bung naaiv se ziouc deix bun mbuo huaav nyei guoqv deic-bung maah oc. Naaiv ninh se huaav jaax-njaaux yinh nyei nzangc hnangv nor. Ih lingh wuov. Naaiv ninh se oc, naaiv ninh zoux hnyangx wuov, 1926 hnyangx zoux ziangx naaiv. Naaiv norm hnyangx se ninh zoux ziangx naaiv 1935 wuov hnyangx. Naaiv Trung thu naaiv oc, yie mbuo naaiv Việt Nam waac gorngv Trung thu naaiv, huaav Meiv Guoqv deic-bung wuov, wuov mbuo gorngv yietc liaav wuov 8 hlaax 15 oc. 8 hlaax 15 wuov yie mbuo gorngv heuc zoux Trung thu naaiv, naaiv mbaeqv ninh zoux daauh nzunc mbaeqv ninh 1995 wuov hnyangx. Mv baac naaiv norm hoc naaiv ninh mv koi gaengh mbuo dorh nzoih huing jiex naaiv huaav. Cuotv naaiv kaav nqaang mangc gaax naaiv norm biauv naaiv se, naaiv norm biauv naaiv ninh se hnangv nor oc. Biauv naaiv ninh cuotv hnangv deix hnangv nor. Caux mbuo huing jiex naaiv huaav mangc gaax, maaih haaix nyungc nzueic fai. Dangh naaiv yie bungx ziux deix bieqc bun mienh muoz camv maah oc. Naaiv se biauv ninh hnangv nor. Gu'nyuoz maengx biauv ninh hnangv nor oc. Ninh hnangv nor. Naaiv se bungx ziux yaac wuov deix soqv bieqc hnangv nor. Mangc gaax mbuo huaav Meiv Guoqv deic-bung wuov gorx mbuo youz wuov se mangc gaax mbuo nyei sienx Ziouv nyei biauv wuov se hnangv nor fai hnangv. Fai ganh nongc naaiv fai mv bei. Naaiv se yaac yiem zuqc naaiv dorngx mbuo mienh la'haaix deix jangx nor deix ninh mv camv ninh zoux daaih zunv nor hnangv. Caux mbuo jiex naaiv mangc gaax. Deix ndau se zungv maaih deix jaax ong hnangv nor. Naaiv ndiev buoqv borngc ndau naaiv zungv maaih fu'jueiv la'haaix deix. Fu'jueiv la'haaix deix nor doqc sou, ninh mbuo sienx Ziouv nyei fu'jueiv wuov, jauv-fu-miuh la'haaix deix. Naaiv daaih naaiv bueic naaiv buoqv dorngc zungv maaih nyei. Bueic naaiv buoqv faung, naaiv buoqv biauv naaiv zungv maaih. Maaih deix nzangc hnangv nor. Maiv bung se yiem Ka'nqaang nyei biauv oc. A'jang huaav bung se bieqc nyei biauv bung naaiv ninh yiem wuov bung naaiv maaih jauv cuotv daaih mv maaih mv deix. This one is also behind. Front our left. Naaiv bung naaiv se yaac zungv maaih wuov diuh domh ndiangx hnangv nor. Mbuo faaux naaiv maaih gaax maaih haaix nyungc nzueic fai? Naaiv se naaiv norm biauv naaiv oc. Ninh mbuo oix lamh zoux, naaiv norm dorngx naaiv ninh oix lamh zoux daaih hnangv nor. Zoux lamh zoux daaih hnangv nor, ninh yiem kuaaiv hlang ninh kamv njiec hnangv nor. Hnangv nor naaiv ninh mbuo zoux naaiv naaiv, ninh zoux hnangv nor naaiv ninh mbuo fiev naaiv naaiv, ninh mbuo zoux wuov hnoi wuov oc. Zuqc mbuo dongz buoz mbuo zoux wuov hnoi wuov se 10 hlaax 30 oc, 2018 hnyangx naaiv. Maiv taux ih zanc maiv duqv ninh mbuo zoux duqv ziangx yaac fai mv gaengh. Mv baac maiv nyei, wuov nor naaiv zoux daaih hnangv nor naaiv, wuov dauh đức cha Juan Maria Vũ Tất nor fai haaix nor mv bei. Naaiv norm dorngx naaiv se maaih norm kuotv nor aqv. Naaiv zoux haaix nyungc kuotv naaiv lungh muonz se yaac zungv njang nyei. Lungh muonz ninh se zungv njang nyei, nzueic nyei lorqc. Mv baac mv diuh domh ndiangx naaiv se douh huaav huaav naaic. Huaav zanc norm dorngx domh ndiangx naaiv oc. Dongh naaiv mbuo ziex dorngx souv naaiv norm dorngx, maiv dongh ih zanc souv naaiv norm dorngx naaiv. Zanc naaiv norm dorngx naaiv. Ziouc mv bung, mv bung se zungv zoux kuaaiv la'bieiv hnangv nor nzueic. Naaiv se maaih i dauh buatc maaih i dauh janx hnangv nor, naaiv ninh mbuo hungh jaa fai, wuov zoux ziouv wuov dauh nyei hlo wuov dauh fai. Naaiv ninh fiev ndau aqv. Naaiv ninh yiem naaiv dingh naaiv oc. Naaiv zaqc maaih dauh nor, zaqc maaih dauh, i dauh. Mv baac huaav naaic buatc maaih deix yaac mbuo Iu-Mienh oc, sieqv mienh, sieqv mienh nor, buatc zorng jienv mbuo mienh nyei ga'naaiv, mbuo daaih zorng jiex mangc gaax. Jiex camv gorx aqv, ih hnoi oc. Ndau ziouc dauh nziex mbuo yiem naaiv caux nyei. Maaih huoc loz interview haiz maaih duqv laaix. Cuotv daaih fai daaih lauh aqv. Ih leiz aqv. Ih leiz nyei maaih duqv nyaanh zinh camv naaiv oc. Wuov mbuo zorqv janx nyei huoc daaih laaix mbuo maaih daaih bun ninh. Bun nyaanh gorn. Duqv 4 ziouc gau mbuo duqv buonc nor lorqc. Ga'sie yie naaiv mbuo mv zuqc cuotv haaix laaix deix ga'sie daaih. Ndiev naaiv se deix fu'jueiv oc, naaiv baeqv hlaax. Hiuv naaiv dorh mbuo mienh muoz aqv, bieqc maengc nor hei aqv. Bieqc nor hei nyei hnoi haic cuotv bieqc. Bieqc mv baac maaih mienh, ih hnoi mbuo bieqc baac maaih mienh fai mv maaih. Mv nor hei naaiv se Ih hnoi lungh duih mbiungc oc, baac ninh mbuo zuqc mbiorngz jienv mbiungc longx laaix deix mv maaih mienh maaih haaix mv bei. Mbuo jiex hnangv mangc gaax. Naaiv dorngx hei Saibu Miuh laaix yaac maaih, Janx-Zei yaac maaih, mienh yaac zungv maaih gorx. Bieqc naaiv. Yaac wuov bieqc mangc gaax. Naaiv ih hnoi naaiv lungh zungv duih deix mbiungc nyei nor. Ninh zungv gomh njang nzengc huoc nor. Gomh nzengc huoc, mv maaih haaix nyungc. Ndau se zungv maaih mbuo mienh lorqc, mbuo mienh ga'maaih ga'naaiv naaiv. Ziouc hitv dien oc, ndau juoh wuov. Ih hnoi naaiv lungh duih mbiungc oc, maaih mv duqv haaix nyungc oc. Jiex maengc mangc gaax. Nziex naaiv coux-coux aqv. Maaih huoc fai mbuo yiem naaiv nziaauc zoux haaix nyungc? Se guaix nzueic hnangv aac. Mbuo buangh mienh mbuo a'hneiv mbuo gorngv waac yie nziaauc hoc hnangv. Naaiv gaax. Yie ndie, ndie, ndie. Ih hnoi lungh duih mbiungc maaih mv duqv haaix nyungc oc. Deix jaax bun miuc mangc gaax. Mv horngh yaac se jaax bun miuc aqv, ninh maaih huoc nor. Ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei mbuo mienh nyei haih mangc ni. Maaih deix zuqc baac gox yaac zuqc maaih aqv. Gox zuqc maaih, lunc zuqc maaih. Maaih jiex horngh naaiv se Janx-Zei laaix, Janx-Zei ninh maaih huoc jiex. Mv bung wuov ninh mbuo maaih ndie oc, mv bung wuov ninh mbuo maaih congx laaix deix. Mv bung ninh maaih congx. Maaih mv bung ninh maaih ndie nor. Bung ba'lienh maaih ndie. Mv ndau se zuqc maaih mienh naaiv. Ziex kang maaih mienh oc. Mv baac naaiv ih hnoi lungh duih mbiungc oc, la'horngc nziex gauh maaih mienh camv daaih oc. Ih hnoi tengx norm oc. Mbuo maaih ga'naaiv naaiv zuqc bun nyaanh janx aqv, zuqc maaiz janx nyei dorngx aqv. Wuov jiex hei deix nyei zuqc maaiz aqv oc. Siang hei deix aqv. Naaiv mbuo ziouc daaih mbuo bun kuv fu'jueiv mangc ninh nyaanh mbuo. Yie ndie nor gaax. Mbuo yiem jiex hei mbuo daaih naaiv lauh aqv, kungx waac fu'jueiv nor mv duqv buatc mbuo, yie guai, guai nzuonx mbuo buatc, ih, aa maa yie wuov jiex wuov nor. Mv zeiz Facebook, YouTube. Mv ndau nyungc nziex meih yiem naaiv gaax nyei hnangv dorc. Yiem Ba'lengc. Meih gorngv meih nyei muoz-doic nyei hiuv. Wuov zanc miuc. Orv, Saa Mor Juon oc aav. Baac nzung henv haic oc laaix. Yie nyei die. Weic jiem cingh. Orv, yie jiex wuov fingx muoz haic. Wuov fingx naaiv nyei, ninh youz nyei dorn, yie baeqv nyei dorn. Niu, ih hnoi daaih ndau hei daaih deix maaih dien gong daaih, buatc maaih mienh camv, ziouc dien mangc yie nziaauc. Lungz horngc naaic mv fu zoux naaic aqv. Lungz horngc mv fu zoux. La'horngc yaac mv duqv kungx aqv. Hnamv baac naaiv hiuv oc, dorh mbuo mienh muoz bieqc naaiv norm biauv naaiv. Norm biauv naaiv se zuqc hlo gorx aqv, hlo ndau gorx aqv, hlang qiex kang aqv naaiv. Ndau se zuqc maaih ziex norm biauv hlang nzueic haic aqv. Naaiv dorngx naaiv se zuqc nitv jienv ndau norm baengh wuov oc, jangx maaih fu'jueiv camv aqv wuov, wuov baengh haa baengh ndaangh nor nor. Ih zanc dorh mienh muoz mbuo bieqc gaax maengx norm biauv, mangc gaax ninh maaih haaix nyungc nzueic fai. Naaiv norm biauv gu'nyuoz se zuqc maaih huoc camv gorx loh. Naaiv norm dorngx biauv naaiv oc, nzueic naaiv se zuqc maaih mienh janx taux naaiv kamv wuov, nor auv nor nqox nor kamv fangx wuov zuqc maaih nyei. Bieqc naaiv ziux dien mangc gaax. Se zuqc nzueic gorx aqv, gu'nguaaic ninh hnangv nor. Gu'nguaaic ninh zuqc waaic jienv biangh hnangv nor aqv. Ninh hnangv nor. Bieqc ndau mangc gaax. Ih zanc naaiv norm se ninh nyei oc, nyei jaax. Naaiv norm se ninh nyei jaax oc, mbuo bieqc jiex gapv ziau nyei jaax wuov. Dauh mienh aeqv, 700, fu'jueiv 500. Mbuo yiem naaiv Lào Cai oc, yiem naaiv Lào Cai dorngx nyei se gauh zaqc deix. Yiem naaiv Lào Cai dorngx lorz domh mienh lorz 500, fu'jueiv lorz 300. Naaiv norm biauv naaiv se dongh wuov, wuov norm biauv wuov nyei, mbuo bieqc wuov cie wuov, huaav cie wuov oc, mbuo bieqc huaav cie daaih faaux jiex gapv ziau naaiv. Naaiv gu'nyuoz se zungv maaih huoc camv gorx lov. Mbuo faaux gu'nguaaic mangc gaax. Naaiv kuh se mbuo mingh gapv ziau oc, mbuo bieqc wuov cie wuov, mbuo yaac naaiv kuh faaux. Jiex ndau, jiex ndau daaih ninh gaax, wuov norm dorngx mbuo bieqc cie wuov. Yiem bung. Mbuo jiex mv bung mangc gaax ninh gaax oc. Đi đâu theo đây hả anh? Phải mua vé bên kia đó. Mbuo bieqc cie yangh naaiv jiex huaav oc, mbuo cuotv huaav maaic waeqc.